forma diskriminatóriu ida ne'ebé maka'as. Realidade hatudu momoos katak dezigualdade lori impaktu negativu, liuliu ba feto no labarik feto sira. Wainhira sira hetan diskriminasaun iha sira-nia hela fatin no iha sosiedade, iha setór saúde, edukasaun, empregu no iha asesu ba justisa. Nu'udar nasaun ida ho ekonomia menus no iha sistema protesaun sosiál ne'ebé sei dezenvolve hela, urjente tebes katak lei no polítika sira ne'ebé ita atu proteje direitu sidadaun sira-nian, maka adota perspetiva jéneru no protesaun ba labarik sira-nian iha fatin ne'ebé de'it. Presiza kapasita feto no labarik sira hotu, oinsá bele enkoraja no estimula sira, liuhusi treinamentu, formasaun, halo kampaña ba violénsia bazeia ba jéneru, presiza halo implementasaun, monitorizasaun no avaliasaun iha fatin ne'ebé de'it, liuliu sira ne'ebé iha zona ne'ebé difisil atu hetan informasaun. Atu atinje ida-ne'e, grupu traballu no komité sira ne'ebé halo tarefa ida-ne'e presiza reflete duni diversidade sosiedade nian no organizasaun sosiedade sivíl sira, presiza iha mekanizmu disponivel sira atu partisipa no kontribui ba servisu ida-ne'e, bazeia ba prinsípiu transparénsia no responsabilidade públika. Ba Timor-Leste ne'ebé justu no inkluzivu, mai ita hotu esforsa an no servisu ho meta ida de'it: dezenvolve ita-nia rain liuhusi tane aas valores no prinsípius fundamentais sira hotu ne'ebé hatuur iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Parabéns i dezeju bom susesu iha AMA. Liuhusi AMA sei hetan solusaun ba dezafius no obstákulu ne'ebé durante ne'e enfrenta. Enkoraja nafatin katak